Project Era. Katuwang sa pagbasa. Maray na daw mga aki. Ako si Teacher Ness. Makakaiba nindo sa aldaw na ini para adalan ang letrang A. Aadalan ta ang itsura, tanog, sa kapagsurat ka letrang A. Madya na kita magbasa, kita magbasa, kita magbasa. Madya na kita magbasa, makakanood kita. Adalan ta ang letrang A, letrang A, letrang A. Adalan ta ang letrang A, madya basa kita. Bago kita magpuon kan letrang A, mag-review daw po kita kan nakaaging letra, ang letrang N. Nyog, nara, nipa, namok, natad. Yan ang mga tataramon na nagpupuon sa letrang N. Ang letrang N, igwang tanog na Para sa bago tang aadalang letra, dangugonin do ako. Igwa ko sa indong babasahong tula, an aninipot. Aninipot. Aninipot, aninipot. Sa ibabaw kan doot. Aagihan ko, ilawan mo, nawawara ako. Nawawara ako. Otrohon ta. Aninipot. Aninipot, aninipot, sa ibabaw kan doot. Agihan ko, ilawan mo, nawawara ako, nawawara ako. Manungad sain ang tula. Kung ang simbag nindo tungkol sa aninipot, tama kamo. Nakahiling na po kamo ning aninipot? Iyan sarong insekto na mahihiling pagbanggi. Ano ang pagkakaiba niya sa ibang insekto? Tama! Nagtatao po ini ning liwanag. Ano ang inot na tanog kang aninipot? Ang inot na tanog kang aninipot? A. Otrohon daw po. A. May ipapahiling po ako sa indong mga retrato na nagpupuon sa letrang A. Abaniko. Abokado. Anahaw. Apa. Aso. A. Abaniko. A. Abokado. A. Anahaw. A. Apa. A. Aso. Ano ang inot na tanog kan mga retrato? Kung ang simbag nindo, A. Tama kamo. Otrohon ta daw po ning 2 beses ang tanog kan letrang A. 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 Kamu na lang daw po. Very good. Anong tanog kan A? Anong tanog kan A? Anong tanog kang A? Anong tanog, anong tanog, anong tanog kang A? A. Bistuhon ta ang letrang A. Ini ang dakulang letrang A. Ini man ang sadit na letrang A. Paano isurat ang letrang A? Ang dakulang letrang A, pahuros na linya pawala, balik sa taas, pahuros na linya patoo,
sa kapahigdang linya sa tahaw. Utrohon ta daw po ang pagsurat sa dakulang A. Pahuros na linya pawala. Balik sa taas. Pahuros na linya patuo. Pahigdang linya sa tahaw. Ang salit na letrang A, isurat ta. Bilog. Halipot na linya pababa. Utrohon po, giraray. Magsurat ng bilog. Halipot na linyang pababa. Ini ang letrang A. Purbaranta. Koloran ang retrato kan apa na may letrang A. Di nagtatapos ang panduwang leksyon sa pagbasa. Maghirilingan giraray kita sa pantulong video kan Project ERA. Letrang I. Tandaan, ang aking tataong magbasa, garo aninipot na nagliliwanag ang pag-asa. Ako si Teacher Ness. Diyos mabalos!